Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ja'ala dzikral anbiya wal awliya wal ulama was salihin sababan linuzulir rahmah. Wa ja'ala jam'ana inda nasri maulidihim wa manakibihim wasilatan lihubutil barakah wastijabati da'wah. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah qutbil bidayah wan nihayah sajaratil asli nuraniyah wa lam'atil qabdatir rahmaniyah Sayyidina wa nabiyina wa qudwatina wa maulana Muhammad ibni Abdillah an-nabiyyir rahmah al-habibil alil qadril azimil jah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a sunnatahu min yaumina hadha ila yaumil ba'thi wan nahdah. Amma ba'd, hadratal a'izza'il kurama wal fudala, sadatana al-masyayikh wal ulama wal zu'ama, a'azzakumullah. Wa bil akhas panjenenganipun Sayyidil Habib Husain bin Muhammad bin Ahmad Bafukih Tempel Jogja beserta rombongan ugi para kiai, para alim, para asatid wa asatidat lintunipun ingkang boten saged kawula sebat setunggal-setunggal, boten ngira-ngira hormat Bapak Kepala Desa dan perangkatipun, sedaya jamaah hadirin wal hadirat rahimakumullah. Alhamdulillah wonten dalu menika kita dipun kempalake dening Allah Subhanahu wa taala wonten majelis ingkang minulya menika, majlisul zikir, majlisus salawat, majlisul ilm, majlis dzikrul auliya was salihin, dalam rangka haulipun Mbah Demang lan para sesepah kita. Boten wonten halangan setunggal napa kemawon, wonten wekdal ingkang istimewa, malemipun malam Senin, bulanipun bulan Rajab, dan wau sampun dipun wiwiti pinten-pinten acara wiwit saking enjing dugi yamenten qiraatil Quran, khatmil Quran, qiraatid dalail, tahlil, maulid lan lintu-lintunipun. Mugi-mugi dados sababiyah turunipun rahmat wonten dalu menika. Mugi-mugi kita sedaya dipun etang dening Allah minangka tiyang ingkang muhibbin dumateng Kanjeng Nabi, muhibbin dumateng ahlil baitipun, muhibbin dumateng para auliya was salihin. Lan mugi-mugi sedaya ingkang dados perkawis ruwet kita dipun bikak dening Gusti Allah. Sing amine kenceng mugi-mugi utange lunas. Ini urusan utang kok tenanan ya. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Sik kuat mboten Bu? Jam kula setengah setunggal nih. Niki kira-kira dugi jam pinten nih? Jam 12 nggih. Lah jam kula jam setunggal. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Dalu menika kita ngekholi salah satu sesepuh kita, Mbah Demang, ingkang kita yakini salah setunggalipun piantun ingkang babat, ingkang babak yoso, ingkang nyebarke agama, ilmu lan lintu-lintunipun wonten desa mriki. Kenapa kula kalih panjenengan sak menika dipun lairake dalam keadaan Islam Ahlus Sunnah wal Jamaah? Niki tentu wonten sababiyahipun. Salah setunggalipun dalu menika kula jenengan ngraosaken raos syukur dumateng Allah taala dalam rangka menghauli tiang ingkang kita yakini
salah satu sesepuh ingkang nyebarno agama wonten mriki. Luar biasa Bu. Islam mlebet ten Indonesia niki sangat luar biasa. Contohipun kalau para beliau-beliau itu bukan orang-orang yang mempunyai pengetahuan lan wawasan yang luas, di samping alim tabahur babakan ilmu, tidak mungkin Islam menjadi agama terbesar di negara Republik Indonesia ini. Mbah-mbah kula jenengan riyin, tiang-tiang Jawa kuno niku agamane Buddha, Hindu, kepercayaan, kapitayan dan lain sebagainya. Sing tasik nyembah wit-witan kathah, sing tasik nyembah gerandong kalih mak lampir ya kathah. Kok saged diislamkan dalam waktu tidak terlalu lama? Wali Songo mlebet ten mriki, tidak lama kemudian kerajaan Demak berdiri, kerajaan Cirebon dan kerajaan Banten berdiri tanpa peperangan. Dan hebatipun Islam bertahan ten mriki mboten ten era Wali Songo tok. Dijajah Londo 350 tahun, Jepang 3,5 tahun, kemudian pergolakan wonten PKI dan sebagainya, sampai hari ini Islam masih mayoritas di negara kita tercinta ini. Dan ternyata setelah dihitung, sak dunya Indonesia ini negara dengan penduduk muslim terbesar. Nah, yang perlu kita renungi pada malam hari ini, bagaimana para beliau riyin membawa ajaran Islam bisa mlebet ten Indonesia, setelane kok pas. Kok wong Indonesia, wong Jawa, wong Nusantara kok boten klelegen nerima Islam. Bisa setelane niku pas niku pripun, sehingga para beliau mendapatkan kehormatan, diangkat menjadi sultan-sultan dan raja-raja di seluruh pelosok kerajaan yang ada di negara Indonesia ini. Nah, niki kita mulai. Antawisipun ngeten, antawisipun. Ketika para beliau mlebet ten mriki, sumerep nek wong Indonesia niku asal usule wau, nggih, kapitayan dan sebagainya. Nek langsung nganggo pakaian-pakaian cara Arab. Di samping keadaannya saat itu tidak memungkinkan, kaget. Nah ini contohnya Habib Hussein nih, belangkonan barang. Para beliau paham bahwa pakaian menurut Islam niku yang penting nutupi aurat, suci, yang kedua pantes. Maka Wali Songo tidak memaksa tiang Jawi harus pakai gamis, harus pakai jubah. Sing wadok ngagem napa niku? Gamis gede nggih, apa arane niku nggih? Hijab syar'i nggih. Tidak harus seperti itu. Karena apa? Karena beliau-beliau ngertos nek tiang-tiang Indonesia niki rata-rata petani. Lho cobi nek yang estrine langsung ken nganggo gamis hijab syar'i nyemplung sawah pripun? Napa mboten keserimpet-serimpet? Nah sing jaler kaya kula ngeten iki, nggih. Indonesia niki iklimnya tropis. Niki mending jenengan rada munggah ngeten rada adem to niki barudan. Lho nek ten Pantura kaya kula ngeten, masyaallah, kula klambi ngeten iki khusus tak nggo ngaji daerah-daerah sing tinggi ngeten. Nah iku nek ten ngandhap mboten kuat. Kula kadang-kadang wonten jamaah sing matur, Gus kok ndak pakai sorban udeng-udengan. Kula ora tak jawab sing angel-angel, sumuk kula ngeten. Mboten kuat kula sumuk. Nggih. Apa malah di Jakarta dan sebagainya. Nah, Pak napa niki Wali Songo paham kados ngeten. Wis ora kudu nggih, ora kudu nganggo gamis, ora kudu nganggo napa niku jubah. Beliau bawa pakaian dari sana, dari Cempah.
Cempa niku Indochina, perbatasan Vietnam dan Kamboja. Jadi para penyebar Islam di Indonesia ini nggih, mangke sak derengipun leluhurnya Habib Husain rawuh, para wali songo itu dulu transitnya di sana dulu. Jadi dari Hadramaut Yaman, tempat asal usulnya beliau, dari Yaman kemudian ke Gujarat, Gujarat itu India, dari India masuk ke Cempa, Cempa baru labet ke Indonesia. Di antaranya Sayyid Jamaluddin Jumatil Kubro beserta rombongan. Lah rombongan ini zaman niku nek kenal noaran setunggal-setunggal tiang Jawa ilate kangelan. Kok pak kenal noarane Syarif Hidayatullah kecelitut-celitut. Wong gue wiridan ya hayu ya qayyum bedetine ya kayuku ya kayumu. Mereka para beliau cuma nyebut rombongan Al-Maghribi, rombongan Dik Kulon. Tapi sanes Al-Maghribi Maroko sanes, ini sebutan dari Kulon gitu mawon. Sehingga sampai di Indonesia, sampai di Pulau Jawa, termasuk di antaranya yang melebet dan kawasan Batam, Syekh Maulana Maghribi Wonobodro, kemudian Bismo, Ujung Negoro, Rokoselo dan sebagainya. Ini bagian dari rombongannya para beliau. Nah, masuk ke mriki Sumerep masyarakat mriki tidak jauh beda dengan masyarakat Campa. Campa niku perbatasan Vietnam Kamboja. Rasnya ras Mongoloid. Nggih. Ras apa niku Mongoloid setengah Cina. Ras Mongoloid niku jenengan nek gadah bayi, bocah cilik, jenengan tingali ten bokonge biasanya wonten biru-birune nggih. Nah, itu ciri khas ras Mongoloid, keturunan Mongol. Mlebet ten mriki suasanane mirip ten mriko. Tiang Jawi niku sebelum ada kerajaan Demak, sakderenge wonten Wali Songo niku dereng ngagem pakaian berjahit. Biyen ngligo. Wong lanange ngligo ngangge napa niku jarik terus jerone komprang. Lah nggih tutupan awak napa kemul. Jenengan nek ningali film Tutur Tinular ya. Arya Kamandanu. Nah niku kemulan. Derek wonten pakaian. Lah kok tiba-tiba kan ngangge pakaian gamis mesti mboten kuat, sumuk. Wali Songo ngagem gamis kaya ten film-film niku kula mboten setuju. Kula setuju Wali Songo niku kaya Habib Husain ngeten iki. Sebab kalau Wali Songo langsung bikin ngambune gamis dubah-dubah udeng-udengan melayu kabeh yang Jawi. Pakaiannya beda, napa malih dalang nembang, mosok dalang nganggone gamis. Dan beliau sudah lahirnya sudah di Indonesia karena yang datang niku kakeknya. Begitu masuk ke sini, akhirnya beliau bawa pakaian dari Cempa, dari Cina, namanya baju koko. Nah, bahasa Arab apa bahasa Bunda niku? Bahasa Arab apa bahasa Cina? Cina. Koko. Cina apa ini orang Cina itu kalau nyebut suaminya, encik itu kalau nyebut suaminya itu koko, artinya kanda, kang mas. Dibawa oleh Wali Songo, udah pakai niki mawon. Suwi-suwi, nggih, dadine sorjan dan sebagainya itu termasuk baju koko itu. Suwi-suwi akhirnya jadi bajunya santri, bajunya kiai, bajunya Habib. Sehingga sekarang nek ana wong kanggo baju koko, wah lu santri kae. Iki kelompok kiai, kelompok Habib. Nggih napa mboten? Ning sakniki kula ora patek bangga nganggo koko. Riyin kula bangga karena itu bajunya libasus sholihin. Sebab sakniki sing nganggo koko ora mung Habib, ora mung kiai, ora mung santri tok, koruptor nek disidang nganggene koko Bib sakniki. Ora mboten kurang ajar. Nggih. Jadi sekarang ini pakaian sudah tidak bisa lagi untuk standar. Riyin tahun 90-an umpamane kula dolan dengan Habib Husain teng Jogja, kula ora lor kidul. Saya Jumatan di masjid sana, tiba-tiba habis Jumatan, lho kok dari dalam masjid ada orang pakai jubah, gamisan udeng-udengan, mbuh Jawa, mbuh Arab lah nggih. Mbuh Habib, mbuh Jawa. Kok pakaiannya seperti itu? Apa maneh surbane ngoten ijo gede.
Mun ora usah takok wis, ora usah takok kayak sapa, langsung doyok mawon, cekel tangane dambung wolak-walik. Itu mesti kiai sepuh setempat atau habib sepuh setempat. Niku riyen. Lho nek sakniki aja kesusu. Jangan-jangan rombongan demo mampir. Jangan-jangan grup yang bawa kompor ngalor ngidul itu. Jadi belum tentu sekarang. Itu riyen ada pakemnya. Gamis, sorban, jubah di Arab itu pakaian adat. Jadi Kanjeng Nabi, Abu Bakar, sahabat Abu Bakar ngagemnya ngeten. Tapi Abu Jahal, ya Abu Lahab juga pakainya ngeten. Nah itu turun temurun hingga sampai Yah menten. Kalau pas umroh haji betul rombongan, ten mriko ten bandara, niku weruh wong nganggo gamis Pak ngoyok ngertine Habib pajak salaman. Jebule kuli bongkok, Bu. Ya kuli bongkok mriko ya Arab nggih. Ya nganggone gamis kula kangkang kayak iki kuli bongkok. Lu tak kira Habib Gus. Ya kayak wong Arab, Habib karo rane ya mbuh wallah alam ora urus silsilah. Wong dereng kenalan kok. Nah, tapi ten mriki kali kiai-kiai mriki senajan itu pakaian adat, tapi pakaian ini pernah dipakai oleh baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Pakaian niki nate dipakai sahabat, pakaian niki nate diagem tabiin salafun saleh. Pakaian ini dibawa ke Indonesia, ditempatkan di tempat yang terhormat. Jadi ora pati-pati wani nganggo gamis, nganggo sorban, imamah, pemane sorban ijo. Niku nek duduk kiai sepuh, nek duduk ulama yang memang sudah terkenal keilmuannya, boten wantun zaman niku. Nggih. Jadi meskipun di sana itu sudah menjadi pakaian adat, kalau kiai kita pergi niki bagaimanapun pakaiannya baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah, maka sekarang ini beda. Nah Wali Songo riyen ngeten. Kula mboten setuju dengan gambar Wali Songo yang 8 pakai sorban, kemudian yang pakai belangkon cuma setunggal. Kula mboten setuju. Nah terus pripun Gus? Lah kayak asale tiru film. Lah film sing damel lak sinten mboten genah. Wali Songo niku 9-nya pakai belangkon semua, 9-nya pakai sorban semua. Nah tergantung sedang apa beliau. Ketika sedang kangen kali Kanjeng Nabi, mimpin mujadahan dengan santri-santrinya yang khusus, zaman niku kan lingkungannya masih non muslim sik kathah. Beliau ya kangen pingin nganggo gamis sorbanan, tapi ketika turba ke masyarakat sing dihadapi non muslim, kapitayan, kejawen, penyembah mak lampir, yo nganggone pakaian menyesuaikan masyarakat adat setempat. Ketika dalang nggih blangkonan, ketika contone Maulana Syarif Hidayatullah, salah satu wali yang dianggap sorbanan. Contohnya, coba jenengan ziarah mereka. Sing jogo makom Syekh Syarif Hidayatullah sorbanan atau blangkonan? Pewaris-pewarisnya Keraton Kasepuhan, Kanoman, Kacirbonan, Keraton Kasultanan Banten, sedoyo nggih blangkonan. Tuh ini. Jadi ada tempatnya, nggih. Ada tempatnya piyambak-piyambak. Kula lanjut. Lah niku akhirnya betop pakaian niku wis yang mriki ora kudu, nggih, ora kudu ngagem gamis riyin, pun cukup nganggo surjan, cukup ngagem baju koko, ngisore jarik kain batik atau sarung. Wis pun lanjut malih. Damel masjid. Wali Songo damel masjid. Niki kalau di Timur Tengah dengan sini beda. Di Timur Tengah cukup digawe menara. Muadzin naik ke menara, azan wong krungu kabeh, Pak. Sebab nopo kanan kiri tidak ada pepohonan, isine padang pasir. Ten mriki beda, Arab gawe menara sepiro dhuwure, nggih, suara tidak akan kemana-mana, wite gede-gede, gitu apa betul? Wong wingi tahun 98 mawon nembe ana wit gedine sak Indonesia ngayomi. Arane wit ringin tur kelire kuning. Niku nembe ambruk nggih. Wali Songo akhirnya berpikir niki kalau menara tidak cukup niki. Sementara pengeras suara belum ada. Carane piye kanggo ngeki ngerti masyarakat waktu sholat sudah tiba.
Rembugan akhirnya kageme beduk. Saking pundi niku beduk? Timur Tengah mboten wonten. Mulane sampean mangke nggih sing do mangkat haji niki mangke kali sing umroh sampean ora saling linguk Masjid Nabawi, Masjid Haram ora ana beduke. Wah sampean luru to mriku beduke sepiro gedine ya? Mboten wonten. Niki napa niki ijtihadnya Wali Songo. Saking pundi beduk niku? Saking tradisi campah. Nggih. Vietnam kali Kamboja niku wau tradisi Cina. Diislamkan boleh napa ndak? Angsal napa mboten? Bangunan masjidnya ora plek tiru ke Timur Tengah. Nah niki Jogja tasik kathah nggih, masjid-masjid yang tanpa kubah, pakainya mustoko. Ya contoh Masjid Agung Demak, Masjid Kasepuan Cirebon, Syekh Syarif Hidayatullah niku Habib Sayyid. Ning gawe masjid ya ora diarani Masjid At-Taqwa, As-Solihin, mboten. Nama masjidnya napa? Nggih, Cipta Rasa. Lho bayangkan. Nyipta Rasa. Pesantrennya namanya Pesambangan Amparan Jati. Keratonnya namanya bukan Darussalam, Darul Anu, bukan. Keratonnya namanya Pakungwati. Kerajaannya namanya Caruban Nagari. Loh. Bahasa yang dipakai bahasa Jawa Cirebon. Dulu rien wong Jawa nek nyebut awake dhewe kula, kawula. Dari kata-kata kawula. Tiang Sunda nyebute abdi, artinya padha kawula. Yang Melayu nyebutnya saya, dari bahasa hamba saya. Kali Syekh Syarif Hidayatullah diganti. Ojo. Awakmu kuwi dudu kawula. Maksudnya kawula ten mriki kawulane raja, bukan. Hubungan antara masyarakat dengan raja niku sanes Gusti kali kawula, tapi napa? Rakyat, ra'iyah. Mula disebut rakyat dari bahasa Arab, kullukum ra'id wa kullukum mas'ulun an ra'yati. Itu pemimpin, bukan gustimu. Mula kowe nyebut awakmu aja kula, aja abdi, sinten? Ingsun. Mula kalau kita ten pesantren Mbak nggih, maos kitab nggih, ana utawi ingsun. Dudu ana utawi kula, ana utawi abdi sanes. Sampai bahasa itu dirombak sama beliau. Kita setara dengan para pemimpin kita. Bedanya beliau yang memimpin, kita adalah rakyat yang dipimpin. Mempunyai hak yang sama di hadapan Allah. Tanggung jawabnya beda. Riyen Sayyidina Ali bin Abi Thalib pernah ditanya, wahai Ali, zamanmu jadi pemimpin, rakyatnya kok semrawut panas, yang dipimpin kok panas. Beda dengan zamannya sahabat Abu Bakar. Sayyidina Ali jawab enteng. Dulu ketika Abu Bakar jadi pemimpin, jadi khalifah, rakyatnya saya, dari Sayyidina Ali. Mula tenang. Nah saiki aku sing jadi pemimpin, rakyatnya Raima. Nggih diwaca Rafa Raimu. Nggih. Rakyatnya kowe ribut. Nah, ini jawabannya Sayyidina Ali bin Abi Thalib karamallahu wajhah wa radhiyallahu anhu. Nggih. Nah, kembali lagi, itulah Wali Songo. Begitu halusnya mlebetno Islam. Nah, kula tarik balik. Nang kene masjid kok nganggo beduk, pakai piranti yang asalnya bukan tradisi Islam. Bentuk masjidnya joglo. Bentuk bangunan yang bukan dari tradisi Islam, tradisi lokal. Kira-kira ngeten niku bertentangan kali syariat napa mboten? Sudah terjadi apa belum sebelumnya? Nah, di Timur Tengah juga sama. Riyen masjid niku mboten wonten kubahe. Sakniki malah nek ora ana kubahe jare masjidnya kurang Islam. Riyen masjid ndak ada menara. Timur Tengah zaman Rasul belum ada. Masjid Nabawi zaman Kanjeng Nabi niku wong bangunan kotak tok kaya Ka'bah ngeten niku. Kenapa wonten kubahe? Setelah Islam masuk ke daerah Mediterania,
Riyen Mediterania itu pusatnya kerajaan Romawi Timur, daerah Bizantium, Konstantinopel, saat ini jadi Istanbul, Turki, Libanon. Itu dulu pusat peradaban Romawi Timur, agamanya Katolik Roma, gerejanya api-api. Begitu Islam masuk ke sana, sumerep gereja api-api, sumerep bangunan cantik-cantik, kali arsitek Islam, insinyur Islam, seni bangunannya diambil. Seni bangunan Mediterania untuk mempercantik bangunan masjid niku kubah. Kula pernah beberapa tahun yang lalu saya ngajak temen dari Pekalongan, tak jak ke Jakarta, kebetulan majelis saya di daerah Kapuk, lewati pantai Indah Kapuk. Ten pantai Indah Kapuk niku Bu, niku bangunannya kados niku. Rencang kula tantet Gus, lah mriki niku lak Cina kabeh Gus, non muslim kabeh. Nggih, lah pripun? Lho niku masjid karo musala kok jejer-jejer. Kula ngomong kae dudu masjid Kang, kae ruko. Lho kok wonten kubahe kabeh? Berarti tiru masjid mboten. Masjid sing tiru niku, tapi kan bangunan baru. Loh, itu namanya bangunan Mediterania. Masjid pakai kubah itu tiru bangunan Mediterania. Nah, menara dari mana? Sak sambune Islam masuk ke Persia, dulu agamanya Majusi. Persia niku Iran. Nyembahe geni. Genine ditaruh di tempat yang dhuwur. Bahasa Arabe manaro. Menara. Nggih. Kalih insinyur Islam diambil. Nah, iki sae untuk mempercantik bangunan masjid, genine diilangi. Cukup menara netok, fungsinya apa? Untuk adzan, muadzin naik ke atas adzan karena dereng wonten speaker. Nah, ini sudah terjadi temriko bahwa Islam itu agama yang menerima ilmu pengetahuan, yang menerima adat istiadat meskipun bukan bersumber dari Arab, dengan catatan adat istiadat itu tidak bertentangan dengan pokok-pokok syariat. Wali Songo arep nyebut sholat langsung Bu, ayo sholat kangelan, nyebutnya pripun? Sembahyang. Nggih napa mboten? Dugi menten isih nyebut sembahyang. Kenging napa mboten? Boleh nggak nyebut sholat sembahyang? Boleh, karena Wali Songo tahu yang dimaksudkan yang oleh orang Jawa niku Gusti Kang Murben dumadi. Gusti Tuhan yang serba maha dalam setiap sifatnya. Wali Songo paham, jadi mboten ribet kali budaya, karena beliau paham sosiologi, paham budaya, paham bahasa, paham sejarah. Wali Songo. Tapi bukan berarti terus usoline diganti, nyebute sembahyang, nggih, masjidnya wonten beduke, bangunane masjid mirip dengan rumah-rumah joglo kaya pura pada saat itu. Ning salate tetep usolli, salate tetep nggih, usolli tetep Allahu Akbar, tetep iftitah, tetep Fatihah, sak bisa-bisamu sambil belajar. Lho niki. Lah nek nyebut harian beda-beda malih. Mula Pak Jokowi presiden nggih pernah nyebut ketika di istana Al-Fatihah nyebutnya Al-Fatihah. Nah, ini lisan Solo, dia Habib lebih paham. Lisan Solo, nggih, lisan Solo nyebutnya ngeten. Lisan Jawa niku Jawa Tengah bagian pesisir, Semarang ngetan niku Yai Mustafa Bisri dan sebagainya. Niku nek nyebut Allah, Gusti Allah. Tapi bukan berarti ketika sholat Allahu Akbar nggih boten, sholatnya tetap Allahu. Niku sebutan biasa. Kados kula jenengan ta mriki nyebut Gusti Allah Gusti Pangeran gitu mboten. Lho pangeran ngersake kok lho gitu. Tapi ketika sholat nggih mboten Gusti Pangeran Maha Agung mboten, ketika sholat tetap Allahu Akbar. Nah ini di kalangan habaib juga terjadi. Sing biasa selawatan niku nggih Habib Syekh bin Abdul Qadir As-Segaf. Ono apa ora huruf G temhijaiyah? Ada enggak? Ada enggak? As-Segaf, ada enggak? Mboten wonten tulisannya As-Saqaf, tapi lidahnya, lidah harian.
nggih, dialek Hadrami niku nek nyebut qaf niku G as-segaf. Tapi bukan berarti para beliau ketika maca Quran terus qaf dadi G nggih mboten. Nggih. Ini lidah, ini harus dibedakan. Ada lidah dialek, ada nanti lidah ketika membaca Quran. Tiang-tiang Banyumasan maca ain nggone nga. Nggih, Rabbil alamin, Gusti Allah taala. Kiai Said niku repot nek ten Banyumas dene Kiai Sangit. Tapi ketika baca Quran, ketika baca Fatihah ya biasa. Cuma nek ngobrol sehari-hari ngeten, Gusti Allah taala. Ngeten. Lho inilah, ini dialek. Indonesia kaya, Jakarta wis, ayo Jakarta. Jakarta itu boten saged muni mbok, boten saged. Hafid hafizah, dadose hafiz hafizah. Zal nggih, ya sami dedine Z nang Majelis Arifin Ilham, Ustaz Arifin Ilham, Majelis Al-Dzikra, dedine Majelis Az-Zikra, Z. Lho niki lidah, ngeten niki aja go poyok-poyokan. Inilah napa ini kekayaan kita, kekayaan dialek Indonesia dengan lebih dari 700 suku, bangsa dan bahasa bisa disatukan dalam negara kesatuan Republik Indonesia. Hebatnya Wali Songo beton niku mboten ribet lho. Tidak menyinggung Sundanya, tidak menyinggung Melayunya, tidak menyinggung Jawanya, tidak menyinggung luar Jawanya, bisa ngelebur. Lu bayangkan Kesultanan Al-Qadri Pontianak, ini gue kabeh bisa halus sampai diangkat jadi sultan. Ini kan luar biasa. Padahal beliau pendatang. Nah ini kalau kita tarik lagi, orang mau bangunan masjid tok, orang mau beduk tok, sampai dengan dunia perhantuan. Dunia perhantuan niku ki sami mlebet ketika Islam masuk dari Cempa ke sini, mangke tahu-tahu wonten kuntilanak. Era Majapahit dereng wonten niku. Nggih, kuntilanak itu bahasa Cempa. Yang kedua, hantu pocong. Kira-kira mayit-mayit Buddha Hindu non muslim riyin niku ketika wafat, ketika mati diulesi nganggo makagus mayit napa betul? Mayitnya Hindu Buddha pripun? Nglego nggih. Terus dibakar. Mulai ono mayit dipocong niku mayitnya Islam. Lah kok sekarang wonten hantu pocong lho. Niki niki sampai tekan dunia perhantuan saja kena asimilasi. Kuntilanak itu bahasa Cempa. Pakaiannya syar'i niku kuntilanak. Putih-putih sampai demi mriki. Coba tiang Jawa kuno pripun pakaiannya perempuannya? Kanggene kemben. Lho niki. Inilah budaya, okay? Seiring dengan itu masuk ajaran Islam yang luar biasa. Okay? Namun, sing hebat mana ini? Nek langsung diajak ke masjid, tiang-tiang Jawa niki dereng saged njaga kehormatan masjid. Kali Wali Songo pinter gawe no tempat bukan masjid, tapi fungsinya untuk sholat berjamaah, fungsinya untuk ngaji, deres, tadarus, nggih gawe sis kampling, nggih rapat dan lain sebagainya. Arane langgar. Mriki sik wonten mboten? Mboten wonten ah, wontene musala sakniki. Sik wonten mboten? Lho riyen niku ora kudu pakai bahasa Arab, ora kudu. Nggih. Namanya langgar. Jawa Barat namanya tajuk. Luar Jawa namanya surau. Hebat di Kurian. Karena apa? Karena ngerti nek langsung diajak ke masjid dereng saged jaga kehormatan masjid. Sing ngarane wong lanang niku jenengan tinggalin. Begitu ngaji selesai ono sing ngudut barang. Ibu-ibu nek karo wong lanang sing ngerokok seneng mboten, Bu? Terang-terangan seneng mboten? Sami kados kula. Sami kula belani, kula senajan Ansor, senajan Banser, kula niku nek kalih rokok sengit kula. Kula niku pingin ngejak Banser ngobong pabrike rokok. Cuma kerenten bertentangan dengan aturan, akhirnya napa? Sing kula obong rokoke teko setunggal. Lho nek seneng rokok mboten kula obong. Terus foto mantan istri saya tekan ya menten kula pajang ten lemari mboten kula obong mergo kula seneng.
Engko nek diobong sida lawange ora bukai. Istri kula niku bi mbok anu rokoke dikurangi. Yo rokok kula kurangi terus kok kula ngaji nggo rokok mesti kurang. Napa maneh sing teko kanca-kanca banser, Gus, anu Gus tabarukan rokoke wasalam. Sak bungkus 5 menit entek. Lho niki nggih. Niki tiang wali songo paham niku wong Jawa senenge ngeten grumungan. Ngaji rampung wedangan rokoke metu. Engko nek wis dinengke seprapat jam mawon ndonge nglantur tekan rondo-rondo sih. Lho niki nek ten masjid tak boten nilok nggih. Boten haram sih boten nggih. Boten nilok takliman di masjid boten hakik. Gawekno tempat mau niku. Wis ngono-ngono. Do rokokan ngono, do dongengan ngono. Oh sampai bengi, sampai do nginep ten langgar. Riyen ngeten nggih. Langgar niku nggih nginep. Lho niki rahmatan lil alamin. Mangke seminggu wis pindah nggih. Kecuali yang dekat dengan masjid, yang pedukuhan-pedukuhan baru kumpul dan masjid sholat Jumatan. Mula masjid disebut masjid agung atau masjid jame. Nah sakniki langgare diarani musola. Pak mbok arano musola sisan Bu nggih. Mbok arani musola sisan. Niku ten ajaran Islam mboten wonten. Ora usah Quran hadis sak kitab-kitab kuninge mawon wonten mboten? Usolli sunnatan tahiyatal musalla wonten mboten? Ora ono. Iki karangane Kiai mriki. Lah niku sing dimaksudke dening NU Islam Nusantara. Nggih. Islamnya satu, rukun Islamnya satu, rukun imannya satu, yang berbeda napa? Budaya dan peradabanipun. Nyetingan tanglet kalih Ndoro Habib. Nek ten Jogja, ten Pekalongan, ten Batang, ten Jawa mriki nggih, kula umpami niki nggih ketepake kali wong sing luwih sepuh, kok undange kowe-kowe pantes mboten? Pak, kowe wis mangan durung, Pak? Pantes mboten? Wonten santri kalih. Padha-padha alime, padha-padha apal Qur'ane, padha kabeh umure 20 tahun. Sing setunggal asmane Ahmad, sing setunggal arane Zaid umpamane. Si Ahmad nek kepanggih kali sing sepuh ngagem bahasa krama inggil. Kali sing luwih sepuh hatta piyambake ilmune sak ngandhape. Pak jenengan mun dahar napa dereng, kundur kapan? Kan ngoten. Si Zaid mboten. Pak, kowe wis mangan durung? Awas Pak, nyong Pak liwat. Nyong nyilih motore entuk ora Pak? Kira-kira wong uripe ten Pekalongan, Batang, Jogja, Ahmad kali Z niki cara Pekalongan kali Jogja, Batang Jogja, cara wong Jawa luweh berakhlak sing pundi? Sing ngagem bahasa unggah-ungguh napa sing ngacar kados wau? Unggah-ungguh nggih. Sing ngacar Zaid bukan tanpa dalil, dia pakai dalil. Saya santri alumni ini dan sebagainya. Di bahasa Arab boten wonten sampeyan kowe jenengan ku ora ana, onone anta kabeh. Nyebut Gusti Allah anta, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minal dzalimin. Nyebut iblis yo anta, nyebut musuh yo anta. Tidak ada paugeran seperti itu. Tapi piyambake uripe teng tanah Jawi. Wong uripe nang tanah Jawi, dalil wau diterapke pantes napa mboten? Hah? Lebih berakhlak yang mana? Sing ngangge jenengan sampeyan apa sing kowe? Wong uripe teng tanah Jawi. Sing niku jawabane, lho niku bahasa unggah-ungguh ngeten niku bahasa yang sudah dipakai sejak zaman Buddha Hindu. Terus dia nganggo dalil man tasyabbaha biqaumin fahuwa minhum. Pas napa mboten kira-kira? Ayo, pas napa mboten? Lho niki. Nah, kula tak tanglet ten mriki wonten bahasa unggah-ungguh ngurmati sing luwih sepuh. Nggih napa mboten? Ngeten niku bertentangan mboten kalih ajaran Kanjeng Nabi. Nek ana cah nom ngurmati sing luwih sepuh, apapun ilmunya dia lebih sepuh, kita hormati. Ngurmati ngeten niki termasuk bertentangan boten kalih syariat Kanjeng Nabi.
tidak cuma bertentangan, bahkan dianjurkan. Kanjeng Nabi ngendika, Allahumma shalli ala Muhammad, laisa minna man lam yuwakkir kabirana wa lam yarham saghirana. Atau kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tidak termasuk golongan umatku, kata Kanjeng Nabi, sing ora iso mulyakno wong sing luwih sepuh lan ora iso ngemong di generasi di bawahnya. Ternyata panjenengan unggah-ungguh ngeten niki ternyata sesuai dengan dawuh Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Inilah Islam, ketika masuk ten mriki bisa bersesuaian tadi dengan budaya-budaya niku wau. Nggih. Itu yang contoh malih niki. Islam dan budaya contoh malih. Nggih. Kita menjelang Idul Fitri biasanya zakat fitrah, Bu nggih. Zakat fitrah niku ibadah napa adat? Ibadah nggih. Ibadah nggih. Wonten tiyang matur nek ibadah tidak sesuai plek dengan contoh Kanjeng Nabi niku disebut bid'ah. Nate mireng mboten? Oh, Nabi Husain maca selawat kok lagune Jawa. Tur macane Situduror kuwi dikarang lebih 100 tahun. Berarti zaman Kanjeng Nabi ora ono bid'ah kuwi. Nate mireng napa mboten? Maca berjanji bid'ah kuwi lho, apa malah terbange ngono, ono sing kotak, ono sing bid'ah. Sebab tidak sesuai dengan contohnya Nabi, kata mereka, nggih, sepemahaman mereka. Terus mereka menyimpulkan wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar. Kabeh bid'ah kuwi kesasar niku jurusane neraka. Dadi Bibi Husain wis mau ngeten niku jurusane neraka, bayangken. Lho nek Bibi Husain iki jurusane neraka terus sing nang swarga niku sing kaya ngopo gitu. Lagian kok ora wedi ten swarga piyambakan. Kok kabeh wong diarani neraka kabeh. Nah, Bun, sekarang saya contohkan zakat fitrah, ibadah nggih. Nah, kula tak takleten Indonesia zakat fitrah niku ngageme beras apa kurma apa gandum? Beras nggih. Sing ngonek-ngonekke bid'ah ngageme beras napa kurma? Nate mireng nang Indonesia ana wong zakat fitrah ngagem kurma? Sing tukang ngonek-ngonekke kita jare bid'ah ngageme beras napa kurma? Beras sedaya nggih, bila khilaf, tidak ada khilaf. Nah, mari kita bedah. Selama kula ngaji nggih, dengan keterbatasan saya, dereng nate kula nemokno hadis keterangan Kanjeng Nabi zakat fitrah ngagem beras, dereng nate kula temu. Kanjeng Nabi zakat fitrah kurma kali gandum, lah sampeyan kok nganggo beras. Ayo, bid'ah napa mboten? Nah, gampang cara kula. Lah mereka bid'ah cuma satu, kalau kita wong NU bid'ah wonten kalih, bid'ah hasanah kalih bid'ah sayyi'ah. Malah cara Bib Umar Mutahar tambah siji bid'ah dilalah. Nggih, durung gajian cara Pekalongan nggih, Pekalongan itu nek gajian kemis sore, durung kemisan, dinane sik Selasa, duwite wis entek. Tahu-tahu wonten pengumuman saking masjid, innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Draub jawabe alhamdulillah. Ya kok alhamdulillah, berarti mangke wonten sarapan gratis seminggu. Nangke sore bar maghrib wonten wedangan gratis, wonten jaburan gratis, wonten rokok sak batang gratis, wonten beras kali sarimi kali ndok gratis. Gitu apa mboten? Nah, dilalah duit entek pas ana wong mati, alhamdulillah. Oh niki draub tapi kan. Nggih, udan-udan ngeten dilalah wonten khol. Biasane khol niku cara Bib Umar nggih. Nggih. Wong NU niku nyekelane mau 5. Nggih, maulid sampun nggih. Manakib sampun nggih. Mau idoh lak tasik nggih. Terus mangan. Duka niki wonten apa mboten niki? Bar mangan terus mulai nek urung mangan aja mulai, berarti mau 5 urung sempurna niku. Tuh niki kita lanjut. Nah, berarti zakat fitrah niku ibadah ten mriki kok ngagem beras.
nek pak tiru Kanjeng Nabi plek yo nganggone gandum karo kurma gitu apa betul. Nah kenapa pakai beras itu karena faktor budaya. Budaya apa? Wong Indonesia mangane sego, budaya apa betul? Budaya. Nah dielmoni kali ulama sing diarani ijma kali qiyas. Ulama memperhatikan hadisnya sama tapi penafsirannya berbeda. Ulama memperhatikan Kanjeng Nabi kenapa pakai kurma gandum, karena Kanjeng Nabi dahari sehari-hari niku kurma kali gandum. Kalau demikian berarti zakat fitrah itu diikuti dengan makanan pokok sehari-hari kaum tersebut. Di sini pakai beras, maka pakainya beras. Niki hasil ijma kali qiyas. Ijma qiyas bersesuaian dengan adat atau budaya setempat. Ini loh Islam. Yang kedua, saya ambil contoh lagi. Biasanya malam Idul Fitri dan hari Idul Fitri, nek ten mriki niku makanan khasnya kupat, lontong, opor ayam napa mboten? Ngeten nggih. Niki Habib saking Jogja, sami Habib nggih. Sami. Kulo ya sami. Ya kulo ya heran. Kenapa sih kok pakai kupat, lontong, opor ayam? Nggih napa mboten? Nggih kula yo piyambak gawe, moro sepah yo damel, tiang sepuh yo damel, simbah yo damel, Pak D, Pak Lek, paman damel. Sehingga kita nang omah yo maem niku marem, silaturahim ngen tiang sepuh, maem opor ayam malih, nggih moro sepah opor ayam malih, nggih Pak D, Pak Lek, mula genep biasane nek tanggal 1 Syawal, napa niku sore-sore penyakitnya sami mencret masal. Nah kenapa kok pakai opor ayam semua? Saya mau tanya, kira-kira ten Quran hadis wonten mboten dalile? Wes kitab kuning lah. Kitab kuning yang paling akhir karyanya Syekh Muhammad Nawawi bin Umar, Syekh Nawawi Banten. Wonten napa mboten? Minimal wayam bari mawon wonten napa mboten? Mboten wonten. Lho kok iso kabeh? Kados ngeten. Ya saiki nek anjurane mboten wonten, larangane wonten apa mboten? Larangane yo mboten wonten, artinya itu budaya. Nggih, dalam rangka menyambut Idul Fitri. Kula tak tanglet Idul Fitri niku gadane Islam napa sanes? Gadane Islam, nggih. Nah, saiki sama-sama Islam, kula tak tanglet ten Yaman, ten Mesir, ten Saudi niku nek malam Idul Fitri, hari Idul Fitri wonten kupat kali lontong ayam napa mboten? Encoke wontene gule tengkel unta mungkin. Nah, sama-sama Islam di sana kok nggak ada. Lah inilah Idul Fitri itu Islamnya, kupat lontong opor ayam nusantaranya. Paham napa mboten? Jadi bukan berarti Islam Nusantara itu terus diganti Jawa, nggih. Salate ganti bahasa Jawa mboten. NU hanya merumuskan apa yang sudah dijalankan oleh Wali Songo, para kiai, para habaib ratusan tahun di Indonesia, diistilahkan sama NU itu namanya Islam Nusantara, bukan gawe aliran baru, itu bukan. Nah yang terakhir, sak sampunipun Islam berkembang ten mriki pada abad ke-17 mulai para habaib dari Yaman datang mriki, mulai marga Basaiban bin Yahya, Bafukti dan seterusnya masuk ke mriki. Ningali tiang Jawi kaget para beliau. Ten Batang Pekalongan kaget. Nu kayak bangunan apa kayak? Dikira kandang wedhus, sebab riyen sing arane langgar iku bentuke panggung. Tahu-tahu ana kentongan multong apa kayak? Ternyata itu suara untuk undang orang. Terus adzan nggih mboten? Nah, masjidnya nggak beduk. Wonten kiai sepuh ngagem jas gitu, tapi jasnya ora kaya jase kula nggih. Jas riyen niku sampe nglinding zaman penjajah. Kopi ireng setengah gembadung kuning nggih. Mambune minyak campur PPO. Ternyata ini kiai setempat. Subhanallah, ini Habibie kaget. Habibie tawadhu, ngerasa pendatang saat itu, biar beliau yang ngimami. Setelah dirungokke,
kiai ini mimpin sholat maghrib, ngimami sholat maghrib, bacaannya cetha, bismillahnya jahar. Bismillahirrahmanirrahim. Nang atine Habibe, wah iki madhab Syafi'i ini sama dengan madhab saya dari Hadramaut. Nggih. Selesai sholat, kiai ini terus menghadap nganan, madhab setengah ngalor, baca Allahumma anta salam wa minka salam wa ilaika ya'udu salam ila akhiri. Moco istighfar, tasbih, takmid, takbir. Nang atine Habibe, loh ini kok sama dengan keluarga kita yang dari di Hadramaut. Niki bacaan-bacaan ini ada dalam kitab Irsyadul Ibad, ada dalam kitab Adhkarun Nawawi. Iki dome priye iki Indonesia ki wong-wonge mawon mirip Arab ki ora. Oh niku ya Habib Husain iki kan nggih, wirunge Alfiul Anfi. Oh nek jenengan Lamalib. Tetapi kok bacanya Quran fasih, madhab Syafi'i udah sampai ke sini, sampai dengan tadi Fadhailul A'mal, dikir-dikir sampai ke sini. Kebetulan malamnya Jumat, selesai dikir, ya ini terus maca hadroh, la hadroh bin Nabiil Mustafa, la hadroh Syekh Abdul Qadir Jilani, la hadroh Sayyidina Faqihil Muqaddam dan seterusnya. Loh, kaget. Loh, gini ngerti Syekh Abdul Qadir, ngerti macam-macam. Kiai pesek ngono kok ngerti. Terus maca Yasin, tahlil, nggih. Habibie kaget, lho ono Yasin tahlil barang kok ono wong ngomong jare tahlilan iki saking tradisi Hindu. Nate mireng napa mboten? Nek sampean takok karo Habib Husain. Di Hadramaut iku wonten tahlilan iki napa mboten, Habib? Mangke sekedap malih niki tanggal 7 April sampai tanggal 10 April ten Pekalongan nggih, nek mboten diundur ngin sayyidi wa mursyidi wa maulaya Maulana Habib Lutfi bin Ali bin Yahya. Di sana ada multaqa sufi, pertemuan ulama sufi lintas negara. Sampai tingali ono tahlilan bon. Ya ulama saking Yordan, ulama saking Yaman, nggih tahlilan kok masa tahlilan ora ono. Nah niki kaget Habib, loh ada tahlilan juga. Nah habis itu malam Jumat selesai tahlilan, sholat Isya, bar Isya kiai ini mau abtadiul imla bismidzatil aliyah. Loh ada bacaan maulid yang disusun oleh Sayyid Ja'far bin Abdul Karim Al-Barzanji. Subhanallah, kaget. Nanti malam Sabtu penasaran Habib. Malam Sabtu ada pengajian kitab Safinatus Najah, yang disari oleh Syekh Nawawi, Kasyifatus Sajah. Malam Sabtunya, malam Minggunya ada Aqidatul Awam, Sayyid Ahmad Al-Marzuki. Terus malam Selasanya ada pengajian Sulamut Taufik karya Sayyid Abdullah bin Husain bin Tahir Ba'alawi dan seterusnya. Loh ini kok persis kaya Hadramaut. Kaget Habib. Kiai Islam Indonesia kok persis seperti di sana. Janjanu sing nyebar ke Islam ki sinten ndak gitu. Nah, kebetulan karena Habib mlebutan Pekalongan, golek-golek coba datanya di mana? Ketemu di Cirebon. Kebetulan Cirebon wonten kerajaan, wonten kesultanan kan. Arsipnya masih lengkap. Oh, sing nyebarno Islam ten Indonesia niki to arsipnya. Salah satunya Wali Songo. Di antara Wali Songo adalah Maulana Syarif Hidayatullah. Niki Kanjeng Sunan Gunung Jati. Siapa beliau? Beliau bin Abdullah Umdatuddin bin Ali Nurul Alam bin Jamaluddin Jumatil Kubro. Sunan Ampel Ahmad Rahmatullah bin Ibrahim As-Samarqandi bin Jamaluddin Jumatil Kubro. Sunan Giri Maulana Ainul Yakin bin Maulana Ishaq bin Ibrahim As-Samarqandi bin Jamaluddin Jumatil Kubro. Sunan Bonang, Sunan Derajat, Sunan Kudus Auladu Sayyid Ahmad Rahmatullah, aun anak putra-putranya Kanjeng Sunan Ampel. Loh, semua cucunya Sayyid Jamaluddin Jumatil Kubro. Siapa beliau? Beliau dari Campa. Beliau punya ayah namanya Ahmad Shah Jalal bin Abdullah Adhomat Khan dari India. Abdullah Adhomat Khan bin Amir Abdul Malik India, aslinya dari Hadramaut, bin Alwi Amrul Faqih bin Muhammad Sahibul Mirbat. Habib kaget, loh ternyata datuknya namanya Sayyid Muhammad Sahibul Mirbat sama dengan datuk-datuk saya, kata para beliau. Loh ternyata dari sana juga, oh wonge dhewe gitu loh. Sayyid Muhammad Sahibul Marbat bin Ali Khalid Ghasam bin Alwi bin Muhammad bin Alwi bin Ubaidillah bin Ahmad Al-Muhajir
Ahmad Al-Muhajir, orang pertama dari karangan Sadah yang masuk ke Hadramaut. Manakibnya jelas, madhabnya Syafi'i, akidahnya Asy'ariyah wa Maturidiyan. Siapa Imam Ahmad Muhajir? Bin Isa An-Nagib, bin Muhammad An-Nagib, bin Imam Ali Al-Uraidi, bin Ja'far Shadiq, bin Muhammad Al-Baqir, bin Imam Ali Zainal Abidin, bin Husain Sibti, bin Ali bin Abi Thalib, wa Fatimah Az-Zahra binta Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Niki silsilahipun para aulia tis'ah atau wali songo, termasuk Syekh Wonobodro dan sebagainya, masih keluarga besar dzurriyyati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Nah akhirnya para habaib pada datang ke mriki sareng-sareng kalih para kiai dzurriyyahipun wali songo, penerus perjuanganipun wali songo, sareng-sareng guyub sudah ratusan tahun membaur sampai akhirnya berdirinya Jam'iyah Nahdlatul Ulama. Singkat cerita, Hadratus Syekh ketika mondok ke Mekah pada saat itu, beliau ngaji sama siapa? Syekh Mahfud Termas, Syekh Ahmad Khatib Minangkabawi, sareng kali Habib Muhammad bin Husain Al-Habsyi abai Sohibu Situduror, sareng terus ngaos kali Habib Abbas Al-Maliki, abai pun Sayyid Alwi, Muhammad bin Alwi bin Abbas Al-Maliki. Pada zaman-zaman itu Mekah mengalami masa krisis, bukan krisis ilmu, tapi krisis aliran. Ulama-ulama Mekah, para ulama-ulama besar, wali-wali Allah, para habaib, para masyayikh pada saat itu terancam posisinya. Karena apa? Karena ada ajaran baru yang kebetulan dipegang oleh pemerintah mulai masuk ke Mekah dan Madinah. Ajaran anti maulid, anti ziarah, anti maulid, anti manakib, anti habaib, anti aulia, anti tawasul, masuk ke sana didukung oleh pemerintah, difasilitasi oleh Britania Inggris, sehingga apa? Terjadi pembongkaran besar-besaran. Madrasah pertama milik Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi punya madrasah zaman itu, rumahnya sahabat Al-Arqam Ibni Abil Arqam dihancurkan. Lawang yang sangat bersejarah, pintu namanya Babu Bani Syaibah. Kanjeng Nabi pertama kali dijuluki hadza wa al-amin beriku. Maklah, maklah hancur semua. Tidak cukup Makkah, terus Maulidun Nabi, tempat kelahirannya Kanjeng Nabi. Sampai tekan Madinah, makam Baqi 15.000 sahabat hancur. Saya baru kemarin dari sana bulan November. Isine watu ditotok serah genah. Sementara kita di sini niki Mbah Demang niku sinten? Nggih napa mboten? Digolek-goleki lurukno kiai datane nggih napa mboten? Bahkan kalau tanglet mau kesana kemari, pokoknya anu Gus, Mbah Demang jari wong tua-tua niku wali ning mriki kula nderek gitu apa mboten. Arane sapa bi ora ngerti, bine sapa wallahu a'lam, tapi niat kita ngurmati nderek yang sepuh. Mun lah niki tiyang saleh kita nderek gitu apa mboten. Ya nggih, insyaallah kalau kita hormati barok. Umpama jebule dudu wali Gus umpamane. Bahkan kok jebule dudu menungso umpamane. Oh jebule kuburan jaran umpama gitu. Jenengan niate hormat yang soleh gitu apa mboten? Jenengan niate hormat wali, niatul mukmin khairum min amali. Kita niate ngurmati wong soleh, niate wali, wong kita gak ngerti gitu apa mboten? Insyaallah tetep angsal ganjaran. Nggih. Nah, niki ten Madinah mboten Bu. Niku makam sahabat lengkap tulisannya. Sahabat fulan bin fulan bin fulan, nggih. Tufia meninggal tahun sekian juga komplit 15.000 makam sahabat hancur. Nah niki Mbah Hasyim mulane dijegokno, didudukkan Mbah Hasyim. Sing jegokno para habaib, para masyayikh, guru-gurunya beliau. Hasyim Asy'ari nanti kalau pulang ke Indonesia, nih lihat Mekah dan Madinah. Niki lihat Mekah sama Madinah, kami tidak mampu mempertahankan ahlu sunnah yang ada di Mekah dan Madinah. Kenapa? Karena kami berhadapan dengan pemerintah pada saat itu. Kami berjuang sendiri-sendiri, kayak duwe grup dalail dewe, kayak manakipan dewe, kayak Situduror dewe, kayak Thariqah dewe. Jangan seperti kami. Kami tidak bisa membuat organisasi karena di sini dilarang. Maka kalau pulang ke Indonesia, kumpulkan ulama ahlu sunnah, ikat dalam sebuah organisasi. Untuk apa? Barangkali faham yang dari sini akan sampai ke sana. Barangkali suatu saat Indonesia akan kerasukan faham-faham yang seperti itu. Inilah Hadratus Syekh. Akhirnya beliau kuntur ke Indonesia, tidak langsung bikin organisasi, sowan dulu sama kiai-kiai sepuh yang ada di sini.
Syekhona Ki Khalil Bangkalan, ya, kemudian Ki Soleh Dalan Semarang, termasuk Al Habib Hashim bin Umar bin Yahya, datuknya Maulana Habib Lutfi, dan banyak ulama Iswani. Jawabannya ulama orang langsung ya istikharah niat. Subhanallah, ketika istikharah itu terjawab pas pada saat ada berita dari Timur Tengah, berita saking Saudi, makam Kanjeng Nabi mau dibongkar. Kurang ajar napa betul ini? Arab diduduk dibongkar, mau dipindah ke Baqi. Dunia Islam tidak ada yang berani komentar karena saat itu belum ada negara Islam, kok kacau, Tasik dijajah semua. Nah, akhirnya sampai ke Indonesia. Saat itu Kiai kemudian memutuskan istikharah dapat jawaban, mendirikan jamiah yang bernama Nahdlatul Ulama. Tugas pertama membuat panitia namanya Komite Hijaz, yang diutus Mbah Wahab Hasbullah, Kiai Ridwan dan lain sebagainya, Syekhul Al-Misri, masuk ke Mekah membawa surat dari ulama Jawa, belum ada Indonesia, 1926, kepada Raja Abdul Aziz Abai Raja Salman. Sampai di sana ngomong, pokoknya kalau sampai makamnya Rasulullah dibongkar dan dipindah, kami ulama Nahdlatul Ulama, ulama Ahlus Sunnah minal Jawi akan mengadakan revolusi. Kami gerakkan umat Islam sedunia. Gila Raja Saudi diparani Mbah Wahab. Yang kedua, kami minta Mekah Madinah ini bukan milik orang Saudi saja, banyak jamaah haji dari luar negeri datang ke sini. Tolong yang berangkat haji jangan diintervensi, harus pakai madhabnya mereka. Boleh pakai madhab sesuai dengan manasik yang diajarkan kiainya masing-masing. Dua poin ini disetujui oleh Saudi. Itu jasanya Nahdlatul Ulama. Jadi makam Kanjeng Nabi sampai sekarang masih ada, termasuk jasanya para sesepuh kita. Termasuk sampai akhirnya tahun 1936 ulama-ulama NU rapat mengadakan Munas Alim Ulama muktamar di Banjarmasin 3 hari 3 malam. Itu ulama kiai habaib kumpul di sana. Niki Indonesia merdeka bentuknya seperti apa? Bentuknya negara seperti apa? Diskusi basul masail 3 hari 3 malam memutuskan nanti kalau Indonesia merdeka bentuk negaranya Darussalam, negara madani seperti negaranya baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Bukan negara suku, bukan negara agama, tapi negara yang melindungi agama, negara yang mengakomodir sebuah kepentingan agama dilindungi dan seterusnya. Nah, sehingga lahirlah Negara Kesatuan Republik Indonesia. Itu kenapa kita warga Nahdliyin dipimpin oleh para kiai-kiai kita selalu berada di garda terdepan membela Negara Kesatuan Republik Indonesia. Karena apa? Dihasilkan dari bahsul masail kiai-kiai sepuh kita, Mbah Hasyim Asy'ari dan para ulama, para habaib zaman itu. Nah, itulah yang bisa saya sampaikan. Mudah-mudahan kesatuan dan persatuan ini mari kita pererat. Jangan hanya gara-gara pilpres kita ribut ora kelar-kelar. Siapapun nanti yang terpilih, semoga dia yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala, dan semoga membawa negara kita menjadi baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Nggih, ngeten ingkang saged kula sampaiaken yun bungi pamunten kathah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.